Tipra Motha ke, thansa ke. Hambai. Tini Tipra Motha, YTF, TWF, thansani bisingtwi Baijalbari o kaisa luku kuthum panda. Tamni bagwi o luku kuthum panda, norok jotono sigo. Government of India bai instruction rwmani yagulo illegal immigration no Bangladesh hani phainairokno nori rohornai hinwi tini oro choba phainai, chini oro phai manjak phaijak, chini Tripura ni Honorable Minister Sir Animesh, Honorable Minister Sir Brishaketu, all Honorable MLAs, all MDCs, EM, TWF ni President, tei bini colleague song, tei chini joto YTF ni warriors, tei bwskango achukjak, ani ma phani soman, ani sai okra, ani sak salai nono jotono, ani khapangni hamjakma rwi chobani kok kisa sao nai se. Norok jotono sigo, tini o panda, mo kunu kwtal ya hai se. Mo Tripura haste mo kunu ekta kaisa kwtal andolon mo hai ya hai se. 1967, 1968 ni simi, chwng chwrai phansini bumani borok tei kha siwi jephru chini hani kokno thangna nangkhai, oi, ayang wansa phaio, dati thuri ni chwrai rok sikri jabo hai se. Phiya tini o illegal immigration ni phainani bagwi tini chwng joto jaga nukha, Government of India bai je instruction rwjakmani yagulo Tipra Motha, YTF, TWF siring tongya, Bangladesh o rohor nangnai hinwi joto jaga choba khai tongo, abo chwng tini Baijalbari bo khai tongo hinwi se. Chwng tini muru phaikha kwbangma. Chini amchaio chini Tripura hasteo kwbangma rajniti khainairok. CPM hinthung, BJP hinthung, Jonojati Morcha hinthung. Jehetu Government of India ni hwnkhe je instruction rwjakmani yagulo thaisa kok bo tini bo saya tong se. Tini sa jora thaisa kok saya tong. Joto kok sai tongnai, joto Tipra Motha ni leaders, joto Tipra Motha ni representatives, joto chobani sengkrak sengkrak song, tini o jagao satung no satung hwnyawi tini o choba khai tong hai se. Phiyaba, phiyaba, satai kwlaio, tini o jagao khai ba, chwng thangnai chini YTF ni district ni jephru program khai phuru, kwbangma borok chini bisingo tongtwtwi no YTF ni district ni to ta thangdi aro, aro kuno wngya, amtwi khe chwngno dagi jagwi tongkha hai se. Haphano aphuru bo success khaimaliya, aphuru bo borok ni success khaimaliya. Khowai town hall kwrwini jaga kwrwi khaiye thansani phan a borok rok phunugwi rwkha hai se. Tini bo haino, tini bo panda thangna jagao chwng khlai khlai lama phaiphuru rok koyeksa ongsoni borok rok. A Baijalno to ta thangdi, aborok kunu wngya, aborok huda sini sao. Tini khe success wngya, tini khe grand success hai se. Jeswk phano sande, thansani mari no jotono ma phainai. O thansani mari saichung bai choliya, abo kha palni samung, dolni samung hai se. Teibo sanani muchungo, baksa baksa borok rok, haino YouTube o phaiye, Citizenship Amendment Bill ni kok se phai hai se. Tini ang nungmani bai se tini ma sao. Tini chini songthorni simi Baijalbari jora. Waisa Citizenship Amendment Bill ni twiwi oro choba khaikha bubagrano thubui hai se. Movement Against Citizenship Amendment Bill no twiwi hai se. A borok rok Citizenship Amendment Bill buphuru stand kha borok sida si saimanya. Saimanya bo 2016, 10 May, 10 tarik May 2016 o Shillong Pinewood Hotel, hotel o Abo kuno wngya bwle, online to riman bwle. JPC, JPC ya. Borok to baksa baksa ang ex o tongbaio. Baksa baksa tamjani gosi bai sabjona le ex na. Borok to JPC na JDC rok no ma bwle hai se. JPC, Joint Parliamentary Committee, Rajendra Prasad ni bisingtwi Tripura ni dui jon representative sama hai se. Sabai sabta, aphuru INP ni tongo. INP ni tabuk chini Tipra Motha ni bortoman MLA, borok Milan Sharma, tai chini da tongo, borok INP ni representative simi tongo hai se. TSF ni representatives, Chini tabukni honorable MLA, chini sitting MLA, Sir Biswajit Koloi, Sir Umashankar MDC, borokni bisingtwi 2016 no TSF, INPT, Citizenship Amendment Bill ni kok tisai phai hai se. A borok sise siya hai se. Ang bo aphuru TSF ni Shillong ni president, ang bo a jaga o, a jaga thangwi manjak. Kaje tini sana naio, chini o amchai rogo, kwbangma jaga o, baksa baksa khnamani advisor, tile tongma advisor. Tamni advisor? Tamni ase advisor tini nakha? A borok rok agi bo chini oro ni RC Ghat ni MLA Poddo Babu ni, Poddo MLA ni advisor. Tabuk bo ulta pulta advisor khaiye Tipra Motha o taisa kwlwng sahabwi o amchaio phaiwi tongo. Am hai borokno sinina nangnai. Am hai borokno ma sininai hai se. Siniya wi tugya. Baksa baksa thani chini honorable EM sai kwlangkha. Ang bai choliya, ang bai choliya hai se. Baksa baksa YouTube ni comment nungwi bo tongthoknai tonglai hai se chini o Tripura o. Khoroksa leader YouTube ni comment nungwi tongthok kulpaya. Bwswk comment rwnai 100 jona, 150 jona, 250 jona, 500 jona romdi hai se. Tini a comment rwnai ni se phano tini o jaga tei phaijak bubagrani kubui kubui bari so o kok khwnanani bagwi hai se. A comment bai tongthokjagwi rajniti khai lab kwrwi. A comment phaiye sara Tripura guri rajniti khai lab kwrwi hai se. O comment bai kabo tini tini khaijak khe Tripura haste chwng tei kwlwng thanai hai se, kwlwng thanai. Aboni bagwino tini chwng chini joto YTF, TWF, Tipra Motha wngwi illegal immigrants no ma rohornai hai se. Ma rohornai. Tini kaisa kaisa borok rok, kaisa kaisa borok rok illegal immigrants khainani bagwi meeting thanglai kha hwnkhe Tipra Mothani MLA MDC school lai phuru. Tipra Mothani MLA MDC school amo norok joto nugwi tongo. So abono bagwino ma sanai hai se. Thangnai Khowai district ni YTF ni program ang kokno ma sao. Nokol hoite sabdan. Nokol hoite sabdan. A nokol rokno chwng saima nangnai. Borok bo jaga lama phunugwi tong. Tamo khai tong. Bwskango ADC chongbari ganai tongo. O ADC chongbari ganai tongma jaga o baksa baksa sanai. Ani dolo phaikha hwnkhe khwnamani baksa baksa EM se chongwi pailai khe ko. Borok EM sopot swnai pailai khe baksa baksa. Amtwi rokno chwng ma bujinai, BJP hai scheme, 25,000 ni scheme phunugwi, tabuk bwskango hwnkhe tender ni scheme phunulai bono. Tender, tender, tender. Ang nono 2 koti ni tender rwnai, ang nono 1 koti ni tender rwnai, chuwak ni tender rwnai. Amtwi rokno chwng buji de khlaio, chwng a tender o kwlwng tongya, chini naharmung Greater Tipraland o ha-o tongwi chwngno rajotwo khainai, abo se chini naharmung, borok hai a tender ni samungo ta kwlwngwi tongdi hai se. Tini joto, chini joto TWF, YTF, jotesto chini bai khoroksa leader, je bektigoto ang hwnwi gosinai, YTF bo bai kwrwi hai se. Je bektigoto chwng hwnwi kok sanai, chini bubagra, chwng bubagra bai thiyasok tongnai, abo guarantee tai warranty norok nubu nuknai hai se. Kaje am hai confusion no, chini bisingo virus, a virus no chwng ma nainai. Corona virus phaiphuru jotono mask thuma hai, a virus rok phaikha hwnkhe, aboni bagwi waisa waisa office thang hwnkhe mwkhang hwnwi rohorjago hai se virus tongma bagwi. Kubui kok, virus gwnangni bagwi mwkhang norjago, virus kwrwi khe mwkhang norjakla. Tamni bagwi tini joto oro tini je MLA phainai rok, MDC phainai rok, oro tini kebono specially khai kebono tini oro chithi rwjakya. Kebono chithi rwjagwi phaiya. Omo wngkha thansani, thansani chobao phaio. O thansani choba phaitini sabo phai phaiya, abo buthumnai. Social media o phai phaiwi resign ni siteng sama bai chukya. Bubagrano ba tahini resign rina ba? Bubagra Tripura Legislative ni speaker ya. Tripura Legislative ni speaker kha Biswabandhu Seno thangwi ridi hai se. Nang hwnkhe Suraj Debbarma RC Ghat o phai election contest khai phai by election. Norok logi nai da? Logi nai da? Logi nai da? Thansa no se logi ridi, ano logi ta ridi hai se. Thansa no se logi ridi, je thansa ni kok no sanai, je bubagra no tongnai, je bubagra no hamjaknai. Chini bubagra, chini super hero, chini bubagra, chini bebak hai se. Chini bubagra chwng logi ma rwnai, Amhai confuse Tiprasa chini area achai tongkha khe naitukdi, bono chwng buj ma thumnai hai se. Aboni bagwino norok kebo kha koyawi amhai kwbangma neta phaikha hai se. Chwng leaders ni bagwino thwio. Bubagra khe chini leaders ya. Bo wngkha chini super hero, chini Tiprasano mwthangnai, Tiprasano mwthangwi phaima jagao nwng logi riya hwnkhe nini se kwpal hamya hai se. Aboni bagwi chini YTF, TWF, Tipra Motha, TISF, TCF jotesto bubagrano 100 ni bisingo 100% support khai tongo, abo kunu doubt kwrwi. Tomungno Baijalbari o tini omo hai wngkha hwnkhe bwskango teibo kotor khaiwi chwng phunugwi rwnai abo thansani phan bisingtwi. Norokno belaino hambai, satungno satung hwnjayawi tini o kok khlai tongmani jotono kisip sip laiwi tini o pandao phaimani bagwi norokno belai hambai yapharwi Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha, TWF, TISF, TCF ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Bangladeshi go back! Bangladeshi, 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 illegal immigrants, go back Bangladeshi hai se. Hambai. Hambai.